1417 wuov pin sou. Gaa^laa^tie, Baulo fiev bun Gaa^laa^tie Saengv zuangx jiu-baang nyei fienx. Biux mengh waac. Yesu nyei kuv fienx zunh mingh taux camv norm dorngx, maiv daan Yiutai Mienh sienx, liemh Janx yaac sienx. Mv baac maaih deix mienh gorngv oix zuqc gan longx Mose nyei leiz-latc cingx daaih benx zien sienx Yesu nyei mienh. Baulo nzaeng jienv gorngv, Maiv zeiz. Oix duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, kungx oix zuqc sienx kaux Yesu hnangv. Mv baac yiem Esie Deic-Bung, Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang maaih deix mienh caux Baulo doix-dekc nzaeng ninh mbuo gorngv oix zuqc ei nzengc Mose nyei leiz-latc cingx duqv caux Tin-Hungh horpc. Baulo ziouc fiev naaiv zeiv fienx bun Gaa^laa^tie Saengv zuangx jiu-baang mienh weic tengx zuqc nduov wuov deix hnamv nzuonx aengx sienx longx Yesu. Fienx gorn Baulo gorngv ninh hnangv haaix nor maaih leiz duqv zoux zorng-zengx gong-zoh. Ninh gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux, maiv zeiz haaix dauh baamh mienh heuc ninh zoux, yaac gorngv Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv ninh mingh zunh kuv fienx bun Janx muangx. Nqa'haav Baulo gorngv, kungx maaih nduqc nyungc za'eix cingx haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv hnangv, se oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Fienx dueiv Baulo gorngv, mienh sienx Yesu yaac hnamv Yesu nor, ninh mbuo zoux nyei sic oix zuqc puix Yesu. Fienx gorngv, da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc jiez gorn waac. Da'yietv zaang 11 yiemc, da'nyeic zaang 21 yiemc. Baulo zoux gong-zoh ziouc maaih hatc maaz. Da'faam zaang da'yietv yiemc, da'feix zaang 30 yiemc. Tin-Hungh nyei en nyei kuv fienx. Biaa zaang da'yietv yiemc, da'luoqc zaang da'ziepc yiemc. Giduc mienh zoux bungx nqoi nyei mienh ziouc oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Da'luoqc zaang 11 yiemc, 18 yiemc, setv mueiz waac. Deix se biux mengh waac.